Dunque sò i meli chì si manghjanu subitu, questi quì. È quissa, aspetta, t'aghju da vede, quissa hè una mela. Chì vene d'Inghilterra, più chè d'Inghilterra, vene di Nova Zelanda. Infatti, a mela, anu riesciutu à inzitalla, hè quella chì si chjama, quella chì tù trovi quandu tù vai in n'importa chì magazinu, a Golden. In inglese Golden Delicious. Una mela chì tù manghji, a manghji avà ch'ella hè un pocu verde, è a manghji dopu ch'ella hè matura, ancu puru u mese di maghju. Bon, vedi chì a mela hè più chjuca, perchè quand'elli sò annacquati è trattati, diventanu più grossi. È quì in Bastelica ùn trattemu micca noi, mele. L'annacquemu un pocu, ancu assai, chì sinnò quist'annu, s'è ùn aviamu micca annacquatu, ùn aviamu micca. D'accordu.